Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Mukul Katharati Pia Phan Arika Cherung na pen soarlo apia po hem heliamu ki abdamajok kisum ke phovek abang pipen Dipu Police Station along Lamphoi ki pidam. Langtuk harnia chomkan ese rat kacheto duna puthak MLA Dorsing rong hanga hem tunpen radaphan kachoro. Hempu aso sa chingrum asong hin pen ningkan ese kamay pikedeng. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami longpon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan nili kuan lone Doctor along ase ke celang doctor adawai ke cu nili cuji an culu celang an celang lo sita mimi la pentenon ilitum Karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un epin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo gastrica keso pen inangan dolo sita gomnana dawai kapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen keban chopilo ador keso dawai chopilo bonda thana dang thek long le bonda Amar Jiwan ko abangso ayurvedic dawai kichu pen prai chiklojonian bang nili chutang lo bangso ke chupen ni ang thek chilong si no neli ke chun da chomu chorlo neli ning ki kru ka thok vai kisu la pen ke pokso pokang la ka tuk venta non mi pon bo son si neli che long lo Plar dak pen kachini jiaphan troxy 5 hini tro pho 5 troxy ner kapalong humri ignon Karbi Anglong lai frenta ma birta long pedili sami juli baby non arjui tha birta ang ton pen Karbi Anglong long officer mate sai phuang bong pen kang tui nai ang hoyalong kang ni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Mukul Kathar atipia pok et Malini Teron pia phan ari ka chirung lapen so arlo apia po hemalong heliamu kya abdamajo Mukul Kathar phan Dipu Police Station along Lamphoi kipidam Kedam tang jang mini phai inkora hiniar ni Malini Teron pila pena jirpi Rohila ingtipi bang hini langvoku kiju idam pen ani gang sama porhud Dipu rong ni hang Elvis Bakery thengno jirpi pi bang hini gari arlo lam ka chathan bo ma porhud SS Mukul Kathar pali dunsi Lindalin Teron pi corner lo par julo lapenati pia phan bi hu hud nang kopia kamlo metuka kedampu karjo hud Kedamaling nang phan permission nang enangji mabu ke thak lo na joksi ne phan nang kateng kheng pusi Malini Teron pi therang ke theng no che than pom moi na janu moi kosu why did toy mechuka goisle o moi goisu bihu bondhot permission lobo na lage tu he kwa karne mane hi pura hat I am not his somebody no ni nalem hele abdam polam be hawlo man ne pai ni pu hep hele ke abdam ekdom blank fire tang ho dak ni neng tum anta chikop dap no that he is a threat to the public he is holding a gun and threatening with the gun and his kala lasi la so hele ke sis naing lakhan he should not be allowed to hold that gun blank fire to korise ni na korise multiple times Lapenati pia phan karde balam police phan thanri jongsi thandet pulote ni pitong nangwi thekji ne pusi Mukul Kathara hupo kalitang kanto terona hendamsi ajai ke joy hele ki abdam pusi je thanpong tar mane moi mane just safe bohi asilu gari bhitorte asilu defense hi ekkebare mane enoka jure enoka marisile no hoy moi mur defense ot enoka kore just mane etu he lagise jodi moi defense nokora heten
মই আজি হসপিটালাইজ হলে কেটা বজার ঘটনাটো it was around 6:20-25 মুকুল কাঠাৰ কি বিবাদ আছে কি পোস্টত আছে মুকুল কাঠাৰ he is one of he is an ACS officer and right now his designation in council KAC is secretary. News report Karbi Anglong Live. Keramtang jang mini phai krep hopen cleaner kebarni udharjan ronghang hemate MLA Dorsing ronghang hemalong langtuk harni chomkan padoponlo bangso hud rat doan kachetu dun pen alir alon ki piduna phuthak MLA Dorsing ronghang ahem tun pen radaphan kachoro pajirpon MLA Dorsing ronghang ahem langtuk harni chomkan kekan padoponlo bangso hud rongber rongthak arartum jasemet duhuidi charhepi ongnihu obok pipen danglok pinangan langtuk harni chomkan kekan ahud kethek kere kachetong dolo bangso ahud kachetong donaratum nangkang hondun pen bangso long RD nang kipidun la penang kacherap chetudun ajok mesen pen kapachun long apot ronghang hema hemtun pen kachoro pajirpon karong kami long live kelang atundan juga damtang jangmi tarik madeni fai krip pol pen cleaner kebarni ladak harugat MLA Dorsing ronghang hem alang li tirim tiram kadoi pangwa joine si alang li hem alang son langtuk harne chongkan kakli ka pijo hut penangan rong berong thak pen chenglok Karbing Long Thomas Council Tortoriram ronghang CM apen ting Karbing Long MLA MP tumen EM tumen chenglok na pen risuri jang rong berong thak na pen rong arat doan kachitu dun thekapot na pen ang ton pen donor punon lapen nihu ong nihu punon susu pilih punon duhudi punon cari piatum punon ang ton ben kacirat dun theka tumpan alang di tumpan pini labang soan thon pini bangan di thon lo sila so bang soan thon hut anu tin kacirat dun abang popoi thoi MLA Dorsing ronghang lapen acor ni sabin teron pi alang di tumhan alang di tumahin ben kadui pan suri kadok aji ponik ronghang hem langtuk harni chomkan kekan ni plia phi an ke thon ani pacheton ponsi rongber rongthak arar lapen phuloni constituency model committee VDC chairman pen danglok mohila committee an parta rongber rongthak arar atum pen chetong rapetsi an ke thona jaime kedeng ponahut MLA Dorsing ronghang lapen ahem sor Sabina teron pe hin pen kaddo kawe arar atum phan mingak long pen kachoro pajirpon news report Bikram Teron Karbi Anglong Live. Pinijang mini phaing kora ke thom arni hemphu aso osa chingrum asong pen chepatir piponsi kangthi langso alangsun kijui kerang adimalong ningkan esek amai pi paman pon kedamtang suri hini rakresir kep aningkan numati lapen mahamaya constituency arat chelang rapetsi hemphu mukrang pirasinja arna mamen pen ingthum dam clear si hemphu aso osa chingrum asong pamen mahang patheklo lapan labangso ing tipia kurpen kacepa corlong an akur jon mate kur pli akar biara ratumsi labangso hemphu aso osa chingrum songalong dodun longji kadong Karbing Long live kelang ratum don pinine tum Karbing Long live team pen ladak Nordis angkang pen mate All India kacethang nai Karbing Long ni hang ni jang pen kacethang nang le bangso kang thilang so langsun kiju kelang adim long sidolo lada bangke jasemet ilitum kaprek ilitum khai hampang asong punon ilitum teron chingrum punon kaprek ilitum la kurjon atum ka chingrum la puson do theklong lo sitame la puson Karbing Long ang bong pen ke ilitum la puson hemphu aso ausa ka chingrum mai la bangso abang ke ilitum theklong le pin lang la sila bangso puthak ilitum angton ben ka chiniji phasin ilitum lada alang litum la bangso song mate la bangso me ahin pen alang litum tirikam dolo alang litum pele lam pisi atuna laban labangso hemphu osa chingrum asong ningkan esek amai pi ka paman ponahut aningkan wang ason thak thaksi klimsomar ke pathu pen danglok sabhab group ajakong an parta ahem arit kachelana lapen kachepang chupon abidi sore chepa choipon lapen hemphu aso osa chingrum asong members do anang bong ning isivet pen kisung ke boy hut kacherap chetu an parta koson se society along an sose ke pa prangdun unjima pura ningkan esek amai pi paman ponahut ang ton penalam chethan chimun padopon
La pen pini setame kang thilang so picnic spot alongan hempua so sa chingro masong ningkan esek amai pi kapaman ponahut maipu bimol be la pen kongchun bang thangsing singnara tumpen ja ponsi kachopha lunse pi kajok ingtipia hin pen jumisen alunjir parju ponlo la pen youtuber asong ingti la pen ari sang ho tumpen setame chetong dunsi lunkan paklang dun la pen advisor mate bidisar nia sing rong phara hin pensi mai chepahem pu ponsi ing sam chin pen mai pachun ponlo room si kati kur pli room si au samar tuman hempu aso sa king room asong pu chugdam tang 2019 na lingkan 13 March si amang ko theglo niliamasi ex man senior lo ha president nor so hala so bang ke proxy wet hala so pen bang bom lo 2021 bang ke lockdown masih pa badar lo 22 bang ke second time lo la so bang thong ka free don thong ka free ne chetong la pen api thu peneng an bang chuneng bang an bang ke second time lo peneng third time lo ke no tung ding tipia penan sa de lo ma kosong lo teng tipia penan mana lain nali tu hempua au sa ceplang pen ke non nali tu kosong lo hem read kado we bari bitu incukli masamba tapi nuti kosong lo de labang song ke seng pen nali tu kosong lo hempua au sa ceplang pen nali tu labang song ke seng pen kosong lo kado we claim kedam kado we mesen phone te mesen karena bukan dan temaja lah so aso sa bina apa temaja ini tumbang ke acak lok abi ekdom pakka aja tu claim mesen dia tum ke ho kata we dam sai ba aso berada News report Vikram Theron Karbi Anglong live. India Prime Minister Narendra Modi Kerala along rielong humri dam dia prang Modi aphan armud de jipu ke ther akido kilobang pu aphan jangmi poni phaing kora hiniar ni raikom sai khatum nep ingnang pot eloposi Kochi Police Commissioner hinpen pachini pon Prime Minister Narendra Modi Kerala long rielong jangmi poni phaing kora clear ni long rielong ke chengsi Vande Bharat Express kangpua mai long chetong dunbo labang sonang ka humri hud rat armu ka chenga mai lapen rara mai pia long setami chetong dun thupo Prime Minister Modi Kerala humri dam dia prang la pusona jai me kachetong lo jo Kerala Police atum setame do de sang se pen cherok tok amate high alert si dolo Kochi Police Commissioner Kesetu Raman ke pachini pona tengke la pusona sailang no ke claim pona bang phua phan nep ingnang pon etlo la pen athe bang ke thang da kali ahe madung ke do tum pen kachiun airport chot ahe madung ke do bang phua phan ka paching nang je phansi ke claim thap alang li phan kene pondong lake forensic akera pen puta commissioner pen pachini pon la CPM Modi Kerala long ke bang jiar ni hot la pusona sailang no ke pavede je phan pura ka to ka be pangrum pet pen surihni ra troke raikom sakhe tuma phan ke ton ke langa sai pek ponlo la bang solong towar ke dam ke bang along ta ka sik sa ke pavede je phan pura por phai hini pen lo pulotangte traffic control sik ponchet po athe towara long surikre phoso se rat armu kache jenga jai mek setami padu ponji lapan Udam 23 ajai mek along setame suring ko isu sebang photum chetong dun rin tiji Udam 23 ajai mek along ke rara tumari deng mobile phone si en long choji puta commissioner hinpen pachini ponthu National Desk report Karbi Anglong live Jangmi poni phai inkora hini bhomtier ni Sudan adet arlo kahuri sai mate det kechari ka siksa ke doa jok British Prime Minister Rishi Sunak hinpen tong sekop mai phaponlo labang so mai kechari ponalong UK Defence Minister Ben Wallace setami chetongdon Kedamtang jangmi poni phai inkora hini bhomtier ni Sudan Army atum angtan pen Sudan adet along ke doa tuma phan amethang adet ka pacha dam thulong je phan cherap dun poposi lamchak chipi ponlo adhe kedamtang ani pen setame khartum arong sopielong hele ke apla pen bom kang bo asisi ingreng ayan pinlo kithi ge jang phai setame pharo isi so se pleng tanglo la sojok rara tuma phan ke pasung se pura ni thom apharman hele ke apla pen bom ke pang bo basai pasang pon popu Sudan Army la pen Rapid Support Force paramilitary ang bong lamdon paduponlo
Sudan Army atungpen ke pachini pon atengke United States, Britain, France lapen China diplomats anparta prekja madet pen kewang atuma phanta prabjen pen Khartoum arong sopi pen angtan padam po posi pachini pon. Halapu British government lamjai sarpo ke than pon atengke Lapuson ron aporahud British araratum Sudan adaralong kaching thang loke mathadun meme lapan alang nituma kisung pang thek pon lu pusi than pon Nonamat Sudan adaralong ke dobom aron pen ke pajok ponji aphan un an ke Ministry of Defense lapan Foreign Office atum chelang petsi dote sangse sai claim pon bomlo apeng ke pajok dun pen kiloji aphanta kachesik pon dolo buta pachini pon thu lapuson si South Korea, Saudi Arabia, Qatar, India, Japan, European Union, Germany lapen prekja madapen satami amithang amonit Sudan along kaching thang lo atum phan kapaching thumdam je phan rod satami chepali dun dilo World X report Karbi Anglong live Tini prime time berita kila ponsi kang Tony lo.